Iha loron 19 fulan Outubru, Prezidente Organizasaun Populár Traballadór Timor-Leste, Ivo de Jesus Sequeira, hamutuk ho membru mini brigada konsentrada, kolleita tan-batar kooperativa hektares 60 iha aldeia Laho, suku Aiasa, munisípiu Bobonaro. Hafoin kolleita batar, Prezidente OPTT hateten, atividade kooperativa OPTT ne'e atu banati tuir batar no harii folin tuir emblema nasionál RDTL nian, mak hanesan unidade, asaun no progresu. I kooperativa ne'e hanesan banati tuir batar folin, harii folin, ne'ebé iha emblema nasionál tuir diviza ka lema hanesan unidade, asaun i progresu. Maibé ita-nia governante sira-nia kooperativa fali, hahú husi fali klaran ho kréditu komersiál. Sira-nia produsaun nia hun husi rai-liur tanba bazeia ba osan. Ninia rezultadu ka ninia benefísiu fó liu ba ema osan-na'in no ba riku-na'in sira. Lori ninia rezultadu fó liu benefísiu ba sira riku-na'in sira. Hodi fahe sosiedade maubere ba klase riku no klase kiak. Kooperativa rezultadu liuliu mini brigada konsentrada iha rejiaun Bobonaro, ninia rezultadu ida ami tau iha estoku. Ita labele dependénsia demais liu ba rai-liur, labele tabele ba rai-liur, labele parazita demais ba rai-liur. Se enkuantu timoroan hotu-hotu, kuandu parazita demais ba rai-liur, loron ruma ita-nia independénsia bele nakfakar. Ita bolu independénsia frájil, nurak, bele tohar. Tanba ne'e maka alerta ba ita-nia Estadu, alerta ba ita-nia governu, alerta ba ita-nia igreja, alerta ba veteranu sira, alerta ba ita-nia timoroan sira ne'ebé hasai kursu modernu agrikultura nian iha rai-liur. Ita hotu-hotu, liman tama natar, tama to'os, inklui hakiak animál. Ita hametin ita-nia independénsia ekonomia, kore dependénsia ekonomia ba rai-liur. Ne'e maka bolu ukun no ukun rasik an. Viva República Democrática de Timor-Leste! Viva! Reprezentante suku Aiasa, Afonso de Jesus, apresia tebes ho atividade Organizasaun Populár Traballadór Timor-Leste, ne'ebé sai ezemplár di'ak tebes ba juventude sira bele banati tuir. Tanba ida-ne'e hanesan mós fó ezemplár di'ak ba iha juventude sira ne'ebé maka hanoin de'it problema ka ou hamosu de'it hanesan violénsia, tanba ida-ne'e hanesan nu'udar responsavel autoridade lokál apresia, tanba ne'e ezemplu ida ne'ebé ke di'ak. Atu nune'e joven sira bele banati tuir, labele hanoin de'it maka badiu ka ou hemu tua lanu, mai hamutuk ho prezidente OPTT sira-nia programa ida-ne'e banati tuir ba, tanba ida-ne'e ezemplu ida ne'ebé ke di'ak. Entretantu, iha serimónia lansamentu kolleita batar ne'e, Prezidente OPTT ho autoridade lokál akompaña husi parte seguransa PNTL, lansa no loke estoku rejiaun nian, inklui haree direta rezultadu liman ba dai husi OPMT, rejiaun Bobonaro nian, hanesan sanan-rai, kopu, biti la fatik, no sasán tradisionál sira seluk iha fatin kooperativa.